Sal kwdwkma naisingma yagulo tabuk hasteo bo chengsajakna thangwi tongo Aryabhatta University. Salgra hangkhorni 57 Yuvraj Nagar Bidhan Sabha amchaini Palgaon kamio o talni 10 May salmari srang salni simi university swnamjakma samung bwtangrok chengsawi rijakha. Aboni yagulo 11 May sangrong salo university ni bwkhaktwi phainai tangphangrokni yago university ni documents no yapharwi rijakha. Aro university ni bwkhaktwi manjakha Secretary RK Roshan, Deputy Magistrate Devashree Das Gupta, rangthong tangbedeni tangphang tei salgra hangkhorni kuchuk beremni tangphangrok. O university chengsawi rijak khe salgra hangkhorni rangthongni beremrok kaham wngnai hwnwi uansukjakha tabuk. Ha kotor tei phatar ha kotorni kwbangma dalbidal swrwngmungrok o university o phwrwngjaknai hwnwi koktwmao sawi mankha. ये आर्या educational trust से मुझे जो एप्लीकेशन मिली है, यहाँ पे आर्यभट्ट इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी मेरा विधानसभा में पश्चिम तिलतई पालगांव गांव में जो होने जा रहे, ये नॉर्थ त्रिपुरा केवल नहीं है, ये हमारा अम्बासा क्रॉस करने के बाद नॉर्थ साइड में आज तक कभी यूनिवर्सिटी नहीं हुई। ये हमारा सौभाग्य है, हमारे एरिया में एक ऐसी यूनिवर्सिटी हो रहा है। ये यूनिवर्सिटी यहाँ पे सेटअप करने के लिए infrastructure related, water, electricity and other जो फैसिलिटीज़ की रिक्वायरमेंट है, मैं इनको फुलफिल करने के लिए, जहाँ पे गवर्नमेंट ऑलरेडी विधानसभा में कमिटमेंट कर चुका है, एक बिल भी पास हो गया, यहाँ पे मैं इनको फैसिलिटी देने के लिए मैं कमिटमेंट किया एंड लास्ट तक मैं इनके साथ रह के इनकी फैसिलिटी मैं प्रोवाइड करूँगा। Yuvraj Nagar Bidhan Sabha Kendroni MLA Shailendra Chandra Nath ni aro university ni bagwi twi pherangni tei lamani bagwi koimung bwlai rikha Aryabhatta University ni Secretary RK Roshan. Joto bwkhaktwino chubachu rinai hwnwi a salo kok rikha MLA Shailendra Chandra Nath. Kha khwlaijago daktino university swnamjakma samungrok painai hwnwi. Bureau Report, Kokkhorang.